Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, anhte hkying dan shagu hta Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu ai, Karai Kasang jaw ya ai chyeju rai sai. Dai hpawk lang bai ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, n hkrit n tsang ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun bai chyawm la ga. Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai. Dai rai nna, anhte n hkrit n tsang ga ai sha, anhte a shinggan na wa hten bya hkrum rai timung, anhte a kata de na wa gaw lani hte lani prat bai pra wa nga ai. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, kalang marang anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta e, hten bya hkrum ai aten nga ai, hkrat sum ai aten anhte kaw nga chye ai, anhte myit mada da ai hku n byin wa ai aten anhte kaw nga ai, kalang marang anhte hta e kabu ai aten nga ai zawn, hkrap ngu hkrap ngoi nga aten mung anhte kaw nga ai, pyaw ai aten nga ai zawn, yak hkak ai aten mung anhte kaw nga ai, kamsham ai kashu kasha ni yawng hta e, ndai lam ni gaw galoi mung anhte hta e nga chye ga ai re. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, kalang marang dai ni anhte gara hku na myit chye ai ta nga jang e, kabu ai aten, pyaw ai aten, simsa ai aten gaw anhte Karai Kasang a chyeju hpe grai hkam la lu ai, ngu na anhte yin la chye ai. Rai timung, kalang marang anhte hta e yawm hkyen ai aten, yak hkak ai aten, kyin dut ai aten, n pyaw n ngawn re ai aten ni hta rai yang gaw, dai ni anhte hpa baw chye nga, Karai Kasang anhte hpe n yu mat sam sai, nga na anhte hkam sha chye ai. Dai hta n-ga, dai ni kamsham ai kashu kasha ni shada da hta mung, nkau yak hkak ai Hkristan ni hpe mu jang, yak hkak ai ni hpe mu jang, a, ndai ni gaw Karai Kasang hpe n tsawra ai rai nga ai. Ndai ni gaw mungga hku asak n hkrung ai ni rai nga ai, nga na anhte shada da hta mung, ning rai nna anhte ni tsun chye ga ai re. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni tsun mayu gaw hpaw ta, nang gaja wa Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu na hkap la kamsham ai asak hkrung ai teng yang, nang hta pyaw ai aten nga ai zawn, yak hkak ai aten mung nga na re. Rai timung, tsun mayu ai n-gun jaw mi gaw, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang nang hpe galoi n kabai da ai. Nang yak hkak ai aten mung Karai Kasang nang hte rau re. Rai yang, laika langai mi hpe mu hti ai. Ndai gaw hpa baw tsun ai ta yang, ga shadawn jaw mayu ai. Dai ni mi na aten hta e, jak rung kaba wan hkru mat ai, wan hkru mat ai. Lu nga ai sutgan ni law law wa sum mat ai. Rai yang gaw, dai wan hkru mat ai shaloi, jak rung kaba wan hkru mat ai shaloi e, dai jak rung madu wa gaw, shinggan kaw e, tsan ai kaw tsap nna e shi yu taw ai. Shi a jak rung wan hkru mat ai hpe shi yu taw ai. Shi a makau gaw shi kasha mung tsap taw ai. Rai yang e, dai jak rung madu wa gaw kasha hpe tsun ai. Ma e, na nu hpe wa shaga la su, ndai ram kaba ai wan hpe, ning rai na hkru kaba taw nga ai wan hpe e, nanhte n mu yu na myit dai, dai majaw na nu hpe mung wa shaga la su, ngu na kasha hpe tsun ai. Rai yang gaw, dai jak rung madu gaw kadai ta nga yang e, anhte yawng chye ai, Thomas Edison ngu ai wa re ai. Dai gaw, dai aten hta shi a jak rung kaba, shi bungli galaw sha taw nga ai jak rung kaba dai hkru mat ai shaloi gaw, shi a asak gade ning ta nga jang e, 67 ning rai sai, nga hpe e chye lu ai. Dai aten hta masha law law wa gaw, shi hpe san ai, "Kai, rai yang gaw, nang ya hpa bai galaw sha na ta? Nang daram re i, awng dang taw ai kaw na ya nang yawng hkrat sum mat sai, yawng hkru mat sai, gara hku di na ta?" nga jang e, dai Thomas Edison gaw hpa baw tsun ai i, nga jang e, "Nnan kaw nna bai hpang na rai nga ai le," ngu na tsun ai da. Rai yang, dai aten gaw shi na asak 67 ning rai taw sai. Shinggyim masha ningmu hku na yu yang, shi grai asak kaba taw sai. Shi yawng hkrat sum mat sai, dai ram asak kaba taw aten, shi lu da ai sutgan ni yawng sum mat ai aten. Rai timung, shi myit daw mat ai i, myit hten mat ai i, ngu shaloi, shi myit n daw ai. Shi dai kaw bai nna shakut ai, nnan bai hpang ai. Dai aten hta pyi naw grau nna, mi na hta grau na awng dang ai chyeju hpe hkam la lu ai. Rai yang gaw, ngu mayu gaw, ndai ga shadawn hta hpa baw hpe n-gun jaw mayu ta nga yang, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hta mung, galoi mung dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, lam langai sha Pyaw ai ngu yang, dai pyaw ai lam langai sha anhte kaw hkam la lu na n re. Karai Kasang gaw anhte a asak hkrun lam hpe kunghpan galu kaba wa shangun mayu ai shaloi, yak hkak ai lam mung anhte hpe jahkrum ai, pyaw ai ten mung anhte hpe tawn da ai. Kabu ai aten hpe anhte hpe hkam sha shangun ai zawn, hkrap ngu hkrap ngoi re ai aten hpe mung, dai ni anhte hpe hkrum shangun ai. Dai gaw ndai lam ni gaw hpa majaw ta nga yang, anhte na asak hkrun lam ni lani hte lani grau grau nna, lam shagu lam shagu hta kunghpan galu kaba wa shangun mayu ai majaw re. Rai yang, Yoba na asak hkrun lam hpe yu shaloi mung, anhte hpa mu lu ai ta nga jang e, shi lu tawn da ai kashu kasha hte sutgan ni yawng mahkra, shi grai awng dang taw, grai galu kaba taw ai aten hta yawng shanit kau hkrum ai. Rai yang e, ndai hta anhte sharin la lu lam, Yoba gaw myit n daw ai, myit n hten ai. Dai yak hkak jam jau ai ngu ai tsin-yam dai hpe shi lai di ngut ai shaloi gaw, htam lahkawng shaman chyeju hpe bai hkam la lu ai re. Ya ngu mayu, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw mungga na hpe tsun nga sai. Dai rai nna, anhte n hkrit n tsang ga ai sha, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, dai ni anhte hkrit taw na, tsang taw na matu n re ai sha, Karai Kasang hta manoi let, Karai Kasang hta kamhpa let, lam shagu hta chyeju shakawn na anhte asak hkrung na matu re. Ngwipyaw simsa ai kabu gara ai, awng dang ai chyeju hpe hkam la nga ai ahkying aten hta, anhte Karai Kasang hpe grai lu shakawn ai zawn, yak hkak ai aten, kyin tut ai aten, jam jau ai aten mung Karai Kasang hta manoi na anhte Karai Kasang hta shakawn kungdawn let, asak hkrung nga na matu re. Kaning re ai ahkying aten hta rai timung, mi sha tsun sai, Karai Kasang anhte hte rau nga ai, anhte hpa n hkrit n tsang ra ai. Dai mungga hta anhte hpe tsun da sai, anhte a shinggan na wa hten bya hkrum rai timung, anhte shinggan na ngu ai, mu lu ai lam ni mahkra anhte hta hten bya hkrum ai rai timung, ngu mayu gaw hkrat sum mat ai rai timung, anhte a kata na wa gaw lani hte lani prat bai pra wa nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe mi sha tsun sai, lani hte lani anhte a kata na wa ngu ai, anhte a wenyi asak hkrun lam hta grau na galu kaba wa shangun mayu ai, kunghpan wa shangun mayu ai shaloi, anhte a ndai mu lu ai shinggan kumla hta e anhte hpe amyu myu re ai lam ni hpe jahkrum ya ai. Dai gaw dai ni anhte yak hkak ai aten hta she Karai Kasang hta grau na hpa rai, manoi na n-gun anhte lu wa ai. Pyaw ai aten hta Karai Kasang hpe anhte manoi ai shakawn ai rai timung, yak hkak ai aten du wa yang, grau nna Karai Kasang hpe anhte manoi na n-gun lu wa ai. Teng wenyi kata, anhte a kata na wa ngu ai wenyi asak hkrun lam hta e, grau na dai hta prat bai pra wa lu ai, ngu mayu gaw, hkrat sum mat ai n re ai, galu kaba wa shangun ai re. Teng kasa ni na asak hkrun lam hpe anhte n-gun la ga, shanhte na asak hkrun lam Karai Kasang hpe grai tsawra ai, shanhte na asak she ap nawng hkau hka di na, Karai Kasang a magam na shanhte shang lawm ai, ap nawng ai, daw jau ai. Rai yang e, shanhte yak hkak jam jau hkrum ai hpe anhte mu nna, anhte yu nna, mungga hta anhte chye la nna e, ndai ni gaw Karai Kasang hpe n tsawra ai, ngu tsun n mai. Dai ni anhte ni pyi naw gaw shanhte ram Karai Kasang hpe n lu ap nawng ai, n lu ap nawng ai. Ndai ni nkau mi, hpa n re ai ten gaw majoi majoi i, galaw ga law, nut ga law, den ga law, kaja wa, aten du wa nna Karai Kasang a magam lam hta ap nawng ga ngu yang, n kam ap nawng mat ai ni law law re ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, baw da, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e yak hkak ai aten, pyaw ai aten, jam jau ai aten, dai ni anhte gaw law law hkrum sha na re. Rai timung, anhte gade ram kaning re ai lam ni hkrum sha ai rai timung, Karai Kasang anhte hpe galoi n kabai kau da ai ngu hpe galoi mung anhte myit mu myit hkut nga ga. Karai Kasang gaw anhte a kata na wa ngu ai wenyi a asak hkrun lam hta lani hte lani grau grau na kunghpan galu kaba wa shangun mayu ai majaw, dai ni ndai mu lu ai lam hta anhte hpe lam amyu myu hku na sharin achyin taw ai lam re. Anhte hpe grau na kunghpan wa na matu Karai Kasang gaw anhte hpe sharin achyin taw ai lam re ngu hpe anhte jawm hkam la ga. Dai majaw mi sha tsun sai, Thomas Edison gaw shi asak 60 jan gaw shi lu nga ai sutgan ni law law wa, hkrat sum mat ai, yawng ma mat ai. Rai timung, shi myit n taw ai, bai shakut ai shaloi, dai hta grau ai awng dang lam hpe hkam la lu ai. Dai zawn sha, anhte na asak hkrun lam hta mung mi sha tsun sai. awng dang ai aten, anhte kaw nga na, pyaw ai aten, kabu ai aten, simsa ai aten, anhte kaw nga na, rai timung, kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, yak hkak ai aten, hkrat sum mat ai zawn re aten ni, kyin dut ai, hkrap ngu hkrap ngoi re aten ni anhte kaw hkrum sha na re. Rai timung, ndai lam hta Karai Kasang hta n-gun la let, hpa bai mung hkrit tsang ai lam n nga ai sha, dai Madu hta manoi nna, matut na asak hkrung ga. Karai Kasang gaw anhte a wenyi asak hkrun lam hta lani hte lani prat bai pra wa na matu, Karai Kasang anhte hpe n-gun shaja ya lam re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte langai hkrai, kaning re ahkying aten hta rai timung, n hkrit ga, n tsang ga, Karai Kasang ngai hpe kabai da sai kun, Karai Kasang ngai hte rau n re ai kun ngu na myit ni anhte kaw n rawng ga, n shang ga. Kaning re ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang nang hpe galoi n kabai da ai. Dai majaw, n hkrit n tsang shawng de matut na bai anhte lahkam ga. Hkrat sum mat ai aten hta rai timung, matut na shawng de anhte Karai Kasang hta n-gun la let bai lahkam ga. N-gun hta ting let anhte matut na bai shawng lam de Karai Kasang hte rau, mungga hte rau asak hkrung ga. Ya na hta grau ai, awng dang ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, simsa ai chyeju hpe nang hpe Karai Kasang matut na hkam la shangun na re, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng kra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya let kaja wa, dai ni ndai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.